El reloj de la mesita de noche marcaba las 2 de la madrugada. Y el viento del Cantábrico azotaba las ventanas del hotel como si el mar mismo estuviera furioso conmigo. Mi vestido de novia colgaba en el armario como un verdugo silencioso, inmaculado y acusador, mientras yo yacía en la cama con el cuerpo de Marta pegado al mío. Su aliento cálido contra mi cuello. Un recordatorio prohibido de todo lo que había enterrado. Teresa. ¿Por qué ahora? ¿Por qué esta noche de todas las noches? Susurró ella. Su voz rota como las olas que rompían abajo. Y en ese instante supe que había traicionado no solo a mi prometido, sino a la versión de mí misma que había construido con tanto dolor. Me llamo Teresa. Tengo 28 años y vivo en Santander. Esa ciudad de bruma y salitre donde el mar te susurra secretos que nunca terminas de entender. Mañana, no. Hoy ya. Porque el tiempo se me escapa como arena entre los dedos, me casaré con Javier. Un hombre bueno. Sólido como las rocas de la costa cántabra. Que me ha ofrecido la estabilidad que mi familia siempre soñó para mí. Pero en esta habitación de hotel. Con el aroma a jazmín del Cantábrico filtrándose por las rendijas. Marta ha regresado como un fantasma del pasado. Y con ella ha vuelto el torbellino de emociones que creí haber domado. Todo empezó hace 10 años. En la Universidad de Cantabria. Bajo los cielos grises que tanto amamos en el norte. Marta y yo éramos inseparables, dos chicas de 22 años. Con el mundo por delante y el corazón abierto como las bahías de Liencres. Ella. Con su cabello negro corto y rebelde. Pecas salpicando sus mejillas como estrellas caídas. Y unos ojos marrones que parecían contener el océano entero. Yo. Más reservada. Con mi melena castaña ondulada y ojos verdes heredados de mi abuela asturiana. Siempre la seguidora en nuestras aventuras. Nos conocimos en una clase de literatura española. Discutiendo a Lorca y sus amores imposibles. Y de allí pasamos a tardes enteras en la playa de Mataleñas. Compartiendo cigarrillos y sueños. El amor no entiende de normas. Teresa. Me decía ella. Recostada sobre la arena. Su mano rozando la mía como si fuera lo más natural del mundo. Y yo le creía. Porque en sus brazos encontraba un refugio que ningún sermón familiar podía tocar. Pero Santander no es Madrid, aquí. En esta tierra de tradiciones y miradas juzgadoras. El amor como el nuestro era un secreto que se guardaba bajo llave. Mi familia, padre pescador jubilado. Madre devota de la Virgen del Carmen, esperaba de mí una vida recta, estudios. Un buen marido. Hijos que llenaran la casa de risas y paellas los domingos. Marta provenía de un barrio obrero cerca del faro de Cabo Mayor. Hija de una viuda que lavaba platos en un restaurante de la Rúa. Nosotras éramos el fuego que se enciende en la penumbra. Besos robados en los callejones empedrados del casco viejo. Noches en su piso diminuto donde el sonido del mar amortiguaba nuestros susurros. Amábamos con la ferocidad de las tormentas cántabras, intensas. Impredecibles. Dejando todo revuelto a su paso. Pero el mundo no nos dejó ser. Un día. Mi hermana mayor me encontró un mensaje en el móvil, te echo de menos. Mi ola favorita, y el escándalo estalló como una galerna. Eres una vergüenza. Teresa. ¿Qué dirá la gente? ¿Qué pensará Dios? Gritó mi madre. Cruzándose de brazos en la cocina. El crucifijo de la pared como testigo mudo. Mi padre ni siquiera levantó la vista del periódico, su silencio fue peor que cualquier palabra. Marta y yo intentamos resistir, una manifestación en la plaza porticada por los derechos LGTB. Cartas a escondidas. Promesas de huir a Bilbao, o incluso a Barcelona. Pero el peso de la culpa me aplastó. No puedo. Marta.
No soy lo bastante fuerte. Le dije una noche de lluvia torrencial. En el muelle de Raos, donde los barcos se mecían como almas perdidas. Ella lloró. Me abrazó con esa fuerza que solo ella tenía. Y juramos que sería temporal. Se fue a trabajar a un taller de cerámica en Castro Urdiales. Y yo me sumergí en la rutina, un puesto de profesora de secundaria en un instituto de La Marga. Cenas familiares donde el tema de los novios era inevitable. Javier entró en mi vida 3 años después. Como un bálsamo. Era ingeniero naval. Alto y moreno. Con una sonrisa que recordaba las procesiones de Semana Santa, serena. Confiable. Nos conocimos en una fiesta de la Cofradía de la Buena Muerte. Bailando jotas cántabras bajo las farolas de la calle Burgos. Él no preguntaba por mi pasado, solo me ofrecía flores de brezo y paseos por el Palacio de la Magdalena. Donde el viento nos despeinaba y hablábamos de trivialidades que me hacían sentir normal. Eres la mujer de mi vida. Teresa. Me dijo una vez. Arrodillado en la playa de El Sardinero con un anillo sencillo de plata. Dije que sí. Porque era lo correcto. Porque el amor que sentía por él era un río calmado comparado con el huracán que había sido Marta. Pero en las noches solitarias. Cuando el mar rugía fuera de mi ventana. Soñaba con sus pecas. Con el sabor salado de sus besos. Enterré esos recuerdos bajo capas de rutina, clases de poesía romántica a adolescentes que se reían de Quevedo. Misas dominicales en la Catedral de Santander. Y planes de boda que mi madre organizaba con la precisión de un desfile de la Semana Grande. Y entonces. Anoche, la víspera de mi boda. Todo se desmoronó. Había llegado al Hotel Alone. Como mandaba la tradición. Para despedirme de la soltera con un baño caliente y un libro de Unamuno. El Palacio de la Magdalena se erguía imponente sobre la bahía. Sus torres recortadas contra la luna llena. Y el aire olía a algas y a libertad postergada. Estaba en la bañera. Sumergida en agua tibia que no lograba calmar el nudo en mi estómago. Cuando sonó el timbre. Pensé que era mi prima Elena. Trayendo el ramo de novia olvidado. Abrí la puerta envuelta en una toalla. El cabello goteando. Y allí estaba ella, Marta. Con una mochila al hombro y los ojos enrojecidos por el llanto o el insomnio. No podía dejarte ir sin verte una última vez. Dijo. Su voz un hilo tembloroso. La dejé entrar porque el corazón no obedece a la razón. Y porque en ese momento. Con el vestido blanco mirándonos desde el armario. Supe que esta noche era nuestra última oportunidad. Hablamos durante horas. Sentadas en el suelo con una botella de sidra asturiana que ella había traído, para brindar por lo que fuimos. Dijo. Sirviendo en vasos de plástico del hotel. Me contó de su vida en Castro, el taller donde moldeaba arcilla en vasijas que parecían olas congeladas. Una relación fallida con una mujer de Bilbao que la dejó por no ser lo bastante estable. Y como Santander siempre la llamaba de vuelta. Como un faro en la niebla. Te vi en el Mercado de la Esperanza la semana pasada. Riendo con Javier. Parecías feliz. Teresa. ¿Lo eres? Preguntó. Y su mirada me atravesó como una lanza. Negué con la cabeza. Las lágrimas cayendo en la sidra. Le confesé mis dudas, las noches en que me despertaba sudando. Soñando con nosotras dos huyendo en un barco pesquero hacia las islas. Lejos de las campanas de la iglesia y las lenguas viperinas del barrio. Pero es tarde. Marta. Mañana seré la señora de Javier. ¿Y tú? Tú serás un recuerdo. Ella se acercó entonces. Su mano en mi mejilla. Y el mundo se detuvo. No hubo besos apasionados. Solo un abrazo que duró eternidades.
nuestros cuerpos encajando como piezas de un rompecabezas olvidado. Dormimos así, vestidas y entrelazadas, escuchando el mar que nos había unido y ahora nos separaba. Por primera vez en años. Sentí paz. Pero también un terror profundo, ¿y si Javier se enteraba? ¿Y si mi familia descubría que la novia había pasado su última noche no rezando, sino reviviendo un amor prohibido? Al amanecer, el sol se filtró por las cortinas como un veredicto implacable. Marta se despertó primero, preparándome un café solo en la máquina del hotel, con ese gesto práctico que siempre me había enamorado. Debo irme antes de que lleguen las maquilladoras, murmuró. Pero sus ojos decían lo contrario. La abracé en la puerta, oliendo a su perfume de lavanda silvestre. Y le pedí que se quedara en la ciudad unos días. Solo para verte desde lejos. En tu nuevo comienzo. Ella asintió. Pero había algo en su expresión, una sombra. Un secreto a medio decir, que me inquietó. Bajé a la capilla del hotel para la ceremonia preliminar. Un ensayo con el sacerdote que bendecía mi futuro con palabras de obediencia y fidelidad. Javier estaba allí, radiante en su traje gris, besándome la frente como si yo fuera un tesoro intacto. ¿Estás nerviosa? Amor. Es normal, dijo. Y yo sonreí, ocultando el sabor amargo de la traición en mi boca. La boda se celebraba en la iglesia de la Anunciación, en el corazón del centro histórico, con 300 invitados, tíos de mi padre que olían a tabaco y mar, amigas de la universidad que fingían no saber nada de mi pasado, y la familia de Javier, banqueros de Torrelavega que veían en mí la nuera perfecta. El día transcurrió en un torbellino de risas forzadas y fotografías en el jardín de Pereda, donde las rosas trepaban por las verjas como venas expuestas. Mi madre, con su mantilla negra y un rosario entre los dedos, me susurraba bendiciones mientras ajustaba mi velo. Hoy te conviertes en mujer de verdad, hija. Si supiera. Durante el banquete en el Hotel Real, con bandejas de rabas y queso picón, Javier me tomó la mano bajo la mesa. Te amo, Teresa. Esto es solo el principio. Asentí. Pero mi mente volaba a Marta, preguntándome si estaría en algún café de la Plaza de Pombo, bebiendo un cortado y mirando el mar. Fue entonces cuando el primer conflicto estalló, sutil como una grieta en la arcilla. Mi prima Elena, siempre la chismosa de la familia, se acercó con una sonrisa tensa. Teresa, ¿quién era esa mujer que vi salir de tu habitación esta mañana? Parecía familiar. Mi corazón se detuvo. ¿Qué? Debe ser un error. Elena. Estaba sola. Pero ella insistió. Bajando la voz, la vi. Con una mochila. ¿Y tú? Con los ojos hinchados. Si Javier se entera. Amenazó con contárselo todo. No por maldad, sino por ese celo protector que en las familias cántabras se confunde con amor. Huí al baño, jadeando. Y allí, en el espejo, vi mi reflejo, una novia pálida, con labios temblorosos, preguntándome si valía la pena destruir todo por un fantasma del pasado. La tarde se deslizaba hacia el crepúsculo cuando recibí el mensaje de Marta: encuéntrame en el Sardinero. Hay algo que debo decirte antes de irme para siempre. Mi pulso se aceleró como las olas contra los acantilados de Somocapullo. ¿Irme? La recepción aún bullía de invitados. Javier charlando con su hermano sobre barcos en el astillero de Santoña. Mi padre contando anécdotas de su juventud en las regatas de San Martín.
Me excusé con un voy a retocarme el maquillaje y salí al jardín. El vestido blanco ondeando como una bandera de rendición. El taxi me llevó a la playa en 10 minutos. El tráfico de Santander, un río lento de coches con familias regresando de la costa. Bajé en la arena húmeda. El sol poniente tiñendo el mar de sangre anaranjada. Y allí estaba ella. Sentada en una piedra con las rodillas abrazadas. El viento revolviéndole el cabello corto. Teresa. ¿Qué haces aquí? Deberías estar bailando tu vals nupcial. Dijo al verme. Pero su voz era un lamento disfrazado de broma. Me senté a su lado. El vestido empapándose de arena. Y tomé su mano fría. No podía no venir. Elena me vio esta mañana. ¿Sabe algo? Marta. Todo se está desmoronando. Ella suspiró. Mirando al horizonte donde el faro de Cabo Mayor parpadeaba como un ojo acusador. Lo siento. No debía parecer así. Como un huracán en tu calma. Pero... tengo cáncer. Teresa. Diagnóstico hace 2 meses. Linfoma. Estadio 3. Los médicos en Bilbao dicen que hay esperanza. Pero quimio. Radioterapia. No quería que te casaras sin saberlo. No quería ser tu carga. Sus palabras me golpearon como una ola traicionera. Robándome el aliento. Cáncer. La Marta invencible. La que escalaba los riscos de Ollambre riendo al viento. Ahora frágil como una vasija a medio hornear. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con la sal del mar. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Podríamos. Yo podría. Ella negó con la cabeza. Apretando mi mano. No. Amor. Tú tienes tu vida. Javier te dará hijos. Estabilidad. Yo solo soy el eco de lo que fuimos. Pero anoche, durmiendo contigo, sentí que valía la pena arriesgarlo todo por un último abrazo. En ese momento, el conflicto se profundizó como las grietas en la tierra cántabra después de una sequía. ¿Cómo podía volver a la fiesta? ¿Fingir risas mientras mi corazón sangraba por ella? Le conté de mis miedos, el peso de la tradición. Como mi madre había perdido a su hermana por un amor pecaminoso en los años 70. Y como yo no quería ser la mancha en el escudo familiar. Somos como las brujas de las cuevas de Altamira. Marta, pinturas ocultas bajo capas de tiempo. Esperando ser descubiertas. Ella rió suavemente. Un sonido que me partió el alma. Y me besó la frente, un gesto casto. Lleno de ternura. Como las madres en las fiestas patronales bendiciendo a sus hijas. Pero el idilio se rompió cuando vi luces de coche acercándose por el paseo marítimo. Era Javier. Alertado por mi ausencia prolongada. Bajó del vehículo. Su figura recortada contra las farolas. Y al verme con Marta, su rostro se endureció como la piedra caliza de las montañas cercanas. «Teresa, ¿qué demonios pasa aquí?», gritó, avanzando con pasos furiosos que hundiéndose en la arena. Marta se levantó. Protectora. Pero yo me interpuse. Javier. Por favor. Escucha. Él miró de una a la otra. La comprensión Danning como un trueno. ¿Es ella? ¿La razón de tus dolores de cabeza estos meses? Dios mío. Teresa. Nos casamos hace horas. Su voz se quebró. No de ira ciega, sino de un dolor crudo que me hizo odiarme. Le expliqué todo, no los detalles íntimos.
sino la verdad desnuda, mi amor por Marta. El secreto enterrado. Su enfermedad. Javier palideció, retrocediendo como si el mar lo reclamara. Me has usado. Teresa. Me has hecho creer que eras feliz. ¿Y ahora qué? ¿Me dejas por una moribunda? Sus palabras fueron un puñetazo. Crueles en su honestidad. Y Marta soltó un sollozo ahogado. No la insultes. Javier. Ella te eligió a ti porque es valiente. No porque yo sea una carga. Pero él ya se iba, subiendo al coche con un portazo que resonó como un disparo en la quietud de la playa. Regresé al hotel sola. El vestido sucio de arena y lágrimas. Enfrentando las miradas de los invitados que empezaban a susurrar. Mi madre me acorraló en el pasillo. Su rostro surcado de preocupación. Hija. ¿Qué ha pasado? Javier está destrozado. Dice que todo es un error. Le confesé fragmentos suficientes para que entendiera. Pero no para destruirla. Mamá. Siempre supe quién era. Solo intenté ser lo que querías. Ella se santiguó, murmurando oraciones a la Virgen. Pero en sus ojos vi no solo decepción, sino un atisbo de comprensión, la misma que había negado a su hermana décadas atrás. El amor es un misterio. Teresa. Pero duele como el demonio. Esa noche. En la suite nupcial vacía. Javier no volvió. Dormí con el teléfono en la mano. Esperando noticias de Marta. Que había prometido llamar desde Castro. Los días siguientes fueron un vendaval de escándalos. Santander. Esa ciudad de oídos atentos. Bullía de rumores, la novia que huyó con su amante en la playa. El novio humillado que canceló la luna de miel a las Canarias. Mi familia se dividió, mi padre. En silencio estoico. Me dejó una nota en la cocina, el mar siempre vuelve a la calma. Hija. Encuentra tu rumbo. Mi hermana. Aliada inesperada. Me defendió en las reuniones familiares. Recordando cómo el amor propio era más sagrado que cualquier tradición. Javier. Herido en su orgullo macho. Me envió un mensaje breve, necesito tiempo. Pero te deseo lo mejor. No eras mía para retener. ¿Y Marta? Oh. Marta se convirtió en mi ancla. Viajé a Castro Urdiales en autobús. El paisaje verde de Cantabria desfilando como un adiós. Y la encontré en su taller. Las manos manchadas de arcilla roja. Moldeando una figura de dos mujeres entrelazadas. Me quedo contigo. Le dije. Arrodillándome a su lado. Lucharé a tu lado. Sea quimio o milagros. Ella lloró. Me abrazó. Y en ese abrazo encontré no solo amor, sino redención. Pero el verdadero conflicto acechaba en las sombras, el secreto de Marta no era solo su enfermedad, sino un entendimiento profundo que había guardado durante años. Una semana después. En su piso diminuto con vistas al Golfo de Vizcaya. Me mostró las cartas. Eran de mi madre. Escritas hace 5 años. Cuando Marta, desesperada, le había confesado todo. Por favor. Señora. Ayúdeme a olvidarla. No soy buena para ella. Mi madre. En su respuesta temblorosa. Había revelado su propio pasado, un amor juvenil con una maestra en los años 60. Truncado por la dictadura y la vergüenza. Guárdala en tu corazón. Pero déjala volar. Yo no pude. El shock me dejó muda.
Toda esta tiempo. Mi madre lo sabía, y había empujado mi boda con Javier no por rigidez, sino por miedo a que yo sufriera su mismo destino. Quería protegerte. Teresa. Me explicó ella por teléfono esa noche. Su voz quebrada por sollozos. Pero el amor no se protege encerrándolo. Ese entendimiento mutuo, forjado en lágrimas y confesiones, disolvió años de resentimiento. Llamé a Javier para disculparme. No por elegir a Marta, sino por herirlo. Perdóname por no ser honesta desde el principio. Dije. Él. Sorprendentemente. Respondió con gracia, ve y sé feliz. Teresa. Eso es lo que mereces. Los meses siguientes fueron una danza entre la esperanza y la desesperación. Como las mareas que suben y bajan en la ría de San Martín. Marta comenzó la quimioterapia en el Hospital de Cruces. En Baracaldo. Viajes semanales en tren desde Santander que yo acompañaba con termos de caldo gallego y novelas de Delibes para leerle en voz alta. Su cabello corto se cayó en mechones oscuros que barríamos juntas, riendo para no llorar. Y en su lugar creció un aura de luz que la hacía más hermosa que nunca. Míranos. Teresa, dos guerreras cántabras contra el mundo. Decía ella, pintando mis uñas de rojo vivo con manos temblorosas. Yo renuncié a mi puesto en el instituto, una excedencia por motivos familiares. Mentí al director. Y me mudé a su piso, convirtiéndolo en un nido de mantas y recuerdos, fotos nuestras en la ruta del Quesuco. Con gorros de lana y sonrisas amplias. Santander se convirtió en nuestro refugio intermitente, volvíamos los fines de semana para pasear por el Mercado de la Esperanza. Comprando anchoas y besugo fresco. Ignorando las miradas curiosas de los vecinos que ahora murmuraban, las dos de la boda. Pero el drama no cesaba, los conflictos se enredaban como las raíces de los castaños en los valles de Liébana. Elena, mi prima, no se conformó con el chisme, impulsada por un celo malsano, o quizás por sus propios demonios no resueltos. Filtró la historia a un periódico local. El Diario Montañés. Escándalo en boda de Santander, novia abandona altar por amor prohibido. Rezaba el titular. Con una foto borrosa de nosotras en la playa. El artículo pintaba a Marta como la seductora fatal. A mí como la ingenua caída. Y a Javier como la víctima noble. El backlash fue feroz, llamadas anónimas a mi casa exigiendo arrepentimiento. Grafitis en la puerta de mi madre con insultos homofóbicos que borrábamos al amanecer. Mi padre. Por primera vez en su vida. Alzó la voz en la taberna del barrio, mi hija ama como ama. ¿Y qué? El mar no juzga a las olas. Pero el daño estaba hecho, Marta. Debilitada por el tratamiento. Sufrió un colapso emocional. No valgo esto. Teresa. Te estoy destruyendo. Sollozó una noche. Acurrucada en la cama mientras la lluvia azotaba las ventanas. Si no fuera por mí, tendrías tu vida perfecta. Esa fue la primera grieta en nuestra armadura. Un entendimiento erróneo que casi nos separa. Creí que su autodesprecio era rechazo. Y en un arranque de pánico, eco de nuestra ruptura pasada. Empaqué una maleta. Tal vez tengas razón. Tal vez soy egoísta por quedarme. Huí a Santander en el primer tren. El corazón latiendo como un tambor en la fiesta de San Fermín. Y me refugié en la casa familiar. Mi madre me encontró en la cocina a las 3 de la mañana. Bebiendo vino de Rioja directamente de la botella. Hija. El amor verdadero no huye de las tormentas, las enfrenta. Me contó más de su juventud, cómo había amado a aquella maestra en un pueblo de interior. Cómo la dictadura las había separado con amenazas de internamiento. Y cómo había elegido el silencio para sobrevivir.
No cometas mi error. Teresa. Di la verdad. Aunque duela. Llamé a Marta al amanecer. Mi voz ronca de llanto, perdóname. No por quedarme, sino por dudar. Eres mi mar. Mi todo. Ella. Con esa resiliencia que admiraba. Respondió, vuelve. Juntas somos invencibles. El clímax llegó en la Semana Grande de Santander. Ese torbellino de fuegos artificiales y vaquillas que transforma la ciudad en un carnaval de emociones. Habíamos planeado una escapada discreta a la ermita de Nuestra Señora de la Consolación. En Coterrillo. Para un picnic privado, pan con tomate. Chorizo de ciervo y sidra. Pero el destino. Caprichoso como las brisas del Cantábrico. Intervino. Javier apareció en la Plaza de Italia, donde esperábamos el autobús. Su rostro demacrado por meses de silencio. Necesito hablar contigo. Teresa. Solo una vez. Marta. A mi lado. Tensó la mandíbula. Pero asintió. Nos sentamos en un banco bajo los plátanos. El bullicio de la fiesta como telón de fondo. Javier confesó su propia verdad, durante nuestro noviazgo. Había sospechado mi secreto. Pero lo ignoró por miedo a perdernos. Te amaba. Pero no como ella. Y ahora. Viéndote feliz. Envidio eso. No era venganza, era cierre. Nos abrazó a las dos, un gesto awkward pero humano, y se fue. Dejando en el aire un perdón que aliviaba pesos invisibles. Sin embargo, el verdadero alto trámite vino esa noche. En la playa de El Sardinero. Bajo un cielo estrellado que parecía pintado por Goya. Marta y yo caminábamos descalzas. El vestido de novia, sí. Lo había guardado, ondeando en mi mochila como un talismán. De repente. Ella se detuvo. Palideciendo. Teresa. El dolor. Es peor hoy. La llevé a la arena. Donde se dobló de agonía. Un espasmo del tratamiento que la dejó jadeante. En pánico. Llamé a emergencias. Pero mientras esperábamos la ambulancia. Con las luces de la fiesta parpadeando a lo lejos. Ella susurró su secreto final, si muero. Quiero que sepas que te escribí una carta cada año desde que nos separamos. Están en el taller. No por lástima. Sino porque nunca dejé de amarte. Lágrimas mías cayeron sobre su rostro. Y en ese momento de vulnerabilidad absoluta. Juramos no votos de boda. Sino promesas de almas, enfrentar lo que viniera. La ambulancia llegó con sirenas que ahogaron los fuegos artificiales. Y en el hospital. Los médicos estabilizaron su crisis. Pero el veredicto fue claro, remisión parcial. Pero la lucha continuaba. Esa noche en la playa. Abrazadas contra el frío. Sentí la profundidad de nuestro lazo, no un romance de novela rosa. Sino un amor forjado en el yunque del dolor. Rico en capas como los sobaos pasiegos. El escándalo del periódico se desvaneció con el tiempo, Santander olvida rápido. Como el mar borra huellas. ¿Y mi familia? Lentamente. Nos acogió. Mi madre visitaba a Marta con tartas de cuajada. Mi padre la llevaba a pescar en su viejo bote. Enseñándole nudos marineros. Javier. Desde la distancia. Envió una postal de su nuevo trabajo en Gijón, Encuentra tu paz. Un año después. El sol de septiembre bañaba Santander en una luz dorada. Esa que hace que las fachadas modernistas del centro brillen como promesas cumplidas. Marta había entrado en remisión completa, un milagro que los oncólogos atribuían a la ciencia.
pero que nosotras celebrábamos con una ofrenda en la Virgen del Mar. Velas encendidas y oraciones susurradas en cántabro antiguo. Su cabello había crecido en rizos suaves, salpicados de canas prematuras que la hacían parecer una diosa de las leyendas celtas del norte. Yo, con 30 años recién cumplidos, había retomado la enseñanza, pero ahora en un taller de arte comunitario en el barrio de Cajo, donde adolescentes como las que fuimos nosotras exploraban identidades sin miedo. El amor es arte. Chicas, les decía, mientras pintaban murales de parejas entrelazadas en las paredes del centro cívico. Nuestra vida juntas era un tapiz tejido con hilos de cotidianidad y maravilla, mañanas de café con leche en la terraza del Chigoto. Tardes moldeando arcilla en el taller de Marta, ahora expandido a un espacio compartido en el polígono de Raos. Y noches en la cama escuchando el mar. Cuerpos cercanos en una intimidad que no necesitaba palabras. Pero no todo era idílico, las secuelas del cáncer la acosaban en fatiga crónica. Y las mías en pesadillas recurrentes de pérdida. Discutíamos por tonterías quién lavaba los platos. Si ver la tele o salir a bailar jotas en la sociedad de tiro de pichón. Pero siempre terminábamos riendo. Recordando cómo el conflicto nos había forjado. Somos como el sobao, duras por fuera, tiernas dentro. Bromeaba ella. Y yo la besaba en la peca de la mejilla, sellando la paz. El cierre llegó en una forma inesperada. Un eco del pasado que trajo cierre final. Mi madre, en un gesto de redención, organizó una boda alternativa no legal. Pues en España ya podíamos casarnos. Pero nosotras elegimos algo personal en la playa de Mataleñas, donde todo había empezado. Invitados selectos, mi familia al completo. Elena redimida con una disculpa en forma de bizcochos. Javier con su nueva pareja, un profesor de historia que lo hacía sonreír de nuevo. Y un puñado de amigos del taller. Vestimos de blanco sencillo. No el vestido de novia manchado de arena, sino túnicas de lino que el viento marino moldeaba como olas. No hubo sacerdote en su lugar. Leímos poemas de Gloria Fuertes y Alejandra Pizarnik. Voces entrelazadas contra el rugido del Cantábrico. Prometo amarte en las tormentas y en las calmas. Marta. En la salud y en la enfermedad. En los secretos y en la verdad. Dije, deslizando un anillo de arcilla cocida en su dedo. Ella respondió con lágrimas, y yo a ti. Mi ola eterna. Gracias por elegirme. No por obligación, sino por el corazón. Javier, en su discurso improvisado, levantó una copa de chacoli, al amor que nos libera. No nos encadena. Teresa. Marta, sois prueba de que el norte no solo resiste, sino que florece. El banquete fue un festín cántabro, cocido montañés humeante. Quesadas de liébana. Y sidra vertida desde lo alto. Risas ahogando cualquier rastro de amargura. Mi padre, con ojos húmedos, me abrazó al final, hija. Has navegado mejor que yo. Mi madre, besando las mejillas de Marta, susurró, bienvenida a la familia. Mi niña. Al fin. Mientras el sol se hundía en el mar, tiñendo el cielo de púrpuras y dorados. Nosotras dos nos apartamos, caminando hasta el borde del agua. El mar lamía nuestros pies descalzos. Frío y vivo. Y en ese instante supe que nuestra historia no era de tragedia ni de final feliz prefabricado, sino de humanidad cruda, amores que duelen. Secretos que liberan. Conflictos que curan. Habíamos traicionado expectativas. Enfrentado juicios. Y emergido no intactas, sino más fuertes.
Como las rocas erosionadas por el Cantábrico que perduran eternas. Mira. Teresa. Dijo Marta. Señalando una estrella fugaz. Un deseo concedido. Sonreí. Apretando su mano. Ya lo tenemos todo. Y así. En la ciudad que nos vio nacer y renacer. Encontramos nuestra paz, no en la perfección. Sino en el abrazo imperfecto. En el amor que. Como el mar de Santander. Siempre vuelve.